Hakkon agede je gathabo holung, sibe Sutro Pitokor Udan namok ekko grontho age. Udan sobdor ortho hotte monor hujiye hoi dire. Siyan moddhe balokkani dol dol sutro bodej age. Ekka hiyal goro, manje huji ole hi goron? Git gan de. Ek dagi reng hadon o. Hone hi goron thik nei do. Te adik hujiye, te hi huji? Jekke ekko manje tar monottun lobh desh moho jeyegoi, sotton hobor peye, taro ekkan huji lage de. Ei je sil palon gorle, bhabona gorle, hiye padol oi, ekde gom lage. Manjore harap no lage, rang no ude, hojje bajebar mone no hoi, lokki guri thai. Monan huji oi de jide, sikken guri ole. Ta ei se obostan moddhe jara orohot oyon, tara Buddho dagi somutto, tara bibhinno dol dol hodani hoyon doi. Ei se Udan gronthobo ullekh age. Te se moddhe Buddhor ei gathabo jibe tomare udit guri holung, siyanotte asole ei hiyegan dugo budi hono. Hajoro budi, dugo budi. Hajeleyo aro haja pore. O, tare seba jotton guri nei, hi nei, thum nei di. Te hobi jara, uponnasik jara, nanan roj khoj dinedi dol dol guri ei songsaror sukkan degan. O, hala sul, orino dokken sok, hi hi hondo, prosongsa, o. Te haje siyanot onno ekkan dristibhongi, he? Siyanotte alada, ekko Buddhor nalot jekke ene ami degidi. Hoide ei hiyeganot bahu abadha. Abadha bolte bujaide Changma hoda abadha noi, abadha. Pali shobdo abadha. Sibe ortho hotte nanan babotte osuk oide, hiyer moddhe de. Otitot hoyede tin babotte osuk elo. Onoson, mane khuda, kamona, trishna, iccha, onoson, kamona, ei uno to otit amolor mane rog elo manjor. Kintu porobortite jekke manje posu bod gora dojjon, prani hotta gora dojjon, sekkenottun tara rog bele bari jiyegoi. 98 prokar ullekh age, arekkan gronthot 96 prokar rogor hoda ullekh age. Te ei rogkun bajjede hiya, agodi bole manjor rog hom elo. Jekke ingja chorcha suru gojjon, prani hotta, goru hotta, sagol hotta gora dojjon, sekkenottun manjor rog bari jiyegoi. Tar mane prani hotta dara rog oi. He? Iyan kintu amar Sutro Nipator gronthot age ba Otthokatha'r moddhe ullekh age je ei je prani hotta, prani bod, iyunor harone manjor rog bedi bari jiyegoi. Te ei jinisso adunik monosko manje manon na no manon? Iyan arekkan hoda. Ekdagi bicche no jan. Jara do dhormo bicche jan diya lago. Jara bicche no jan tara. Ekdagi agon de hiju hodai hodai thogot thogot science-or hoda hon. O, eka science hi oi? Chikitsa bigyane hi oi? Chikitsa bigyane hoi de je manje prochondo rag, ragor chorcha gore. O, tar moddhe hoi de high pressure, stroke guribar sombhabona bari jai. Eke prani bod gotte hoi pana eje na rag eje? Hi eje? Rag eje de no? Tar mane dega jai de Buddho je hodan hoye, prani bodor dara rog bari jiye, daktorune, chikitsa bigyaniune se hoda hor. Hoyto tui jodi mada gorom thai, rag goroi, tor rogkan baribo. Hoyto tor uccho roktochap, high pressure, no? Ini cholesterol ini bari jebogoi diyan harone. Ragor haroneyo bare ebong oniyomito khaddo bojone. Eka oniyomito khaddor moddhe hi age? Era, o, eba oitte hana ton dega jage. Salen dega jatte amar rogor haron lub desh somodik porimane dayi. Ebong ei hodani bana Buddho hoyede noi, bottoman somoye chikitsa bigyan onek unnoto oye. Bottoman somoyot ekkere mane research gotton. Tara porjonto hodon de rag hom gojjo, de uttejito no oiyo, shanto thebar chesta goro. Te jara ei hodani ekkan aro hoi donle ei harone, jara jara hoyto ba lega pora, science-or hoda bej bicches jan, Buddho hoda bicches no jan, tara lai hoi donge otto de. Te asole Buddho bigyanittun aro bor bigyani, te monobigyani. Te je hodani hoye, amar ei aduri guduri ei podartho bigyaniun, bostu bigyaniun sini sung no pai tara. Te ikkunu ei je hotte heyeganore hodo jotton gora pore, tare jotton guribar poreyo tobuo goj gaj guri rage no pajje. Hara no jai do. Ragebar jene jei, rage do jene jei, oneke onek sadhona gocchon. Jara history pojjo, itihas jano, Qing dynasty-r raja hi gocche, omor obar lai. Te hoto je koti koti sorno mudra tenga khoros gocche udone, ibe China-r ekkan itihasot agede. Qing dynasty-r somrat jibe elo, te omor obar siyede. Ike omor obar siyede hinguri, karon China-r moddhe Taoism name ekkan dhormo age. Tao dhormo, hoyto ba sunno. Taoism-or moddhe, Taor moddhe Tao hoi diye ai. Te ei Taor moddhe tarar hokkani sikkar moddhe hotte immortality, omorotto lab gorana. Siyanor abar dibhag gocchon tara Taoism-e. Ekkan hotte physical immortal, ar ekkan hotte mane chittogan immortal, mane omorotto. Te ikkun ei concept-an abar tara, sibe nam hotte Lao Tzu name hikken ekkan nam, China nam, tarar mane, hi hom, mane dhormo probokta ai de. Te se moddhe bhag gocche, concept-an Buddho dhormo loi onek mijai de, Taoism-or, kintu Buddho hollidi hoide ei hiyegan dugor budi, ei hiyore omor ragebar nei. Omorottor pebar podot jara jara jeyon, tara ekkan somoye jei suto oyon. Ekka omor bolte hi bujeyon tara? Hoide ei manjo tulonai tarar ayu lamba obo. Tara debotar kulot jebakkoi. Erokom onek research boi bar oye, English-e translate oye, jara onek onusondhicchu agon, aoj agon, porile pori sei paro. Interesting bepar, tobe Buddhor hodani aro bej interesting. So, kichu kichu beparotte solution nei. Udahoron sorup, hore bele ek dagi pot dege dedon, omuk jagat ja, hana haddo dol, omuk marketot ja, marketing guri paribi, dol dol age, hom dame pebe. Onek rokom somajor moddhe hi age, buddhi poramorso age no? Hebar, debar, sebar, lobar, berebar. Thum nei sibe. Tarpore ibe otte kamo bhumir kamona suk, rupo bhumir, brahmo bhumir brahmo suk age. Te ei je immortality-r hoda hitte ekka guri tani anilung, ei hiyeganore rokka guribar lai, baje ragebar lai, buro no obar lai, onege chesta gocchon. Hobor hona no po. Hoyto ba desonani hoyto ba sunno, onege no suno. Hindu shastror moddhe agede Rosomoni name. Rosomoni Google-ot search dile peba. Ibere abar Greek sobbotar moddhe, mane oi Greece-or moddhe, se area-r moddhe tara ibere khub sombhoboto, ki stone hodak, puri pellong goi, nangana Ingreji di ai. To Hindur moddhe Rosomoni hoi, tarpore Burmar moddhe oge Soeleng Moeleng name, Padawija hoi tara. Padawija, abar ami iber hoda hoide Tarot Bidyadhor. Ei jinissan ecche hottun oi tantrik iye tarattun, oi Taoism-or moddhe iyun practice goron. Tara iyunore dhatu banan. Ibe hoide ibe soiye pani hele rog mukto obo, omuk obo, somuk obo, nanan rokom tantrikota. Ei jinissan ebo porjonto ama iyun moddhe onek jagat chole. Chole. Osto dhatur pani bije hele rog mukto oi. Ini ene ene noy je. Iyunor onek oitihasik amar history age. Ikkunu proshno ejede, edokkani kahini gurinei tui paron ni gabur oi thebar? Paribi ni? Honna pajje de? Amonot do sekkani dhon poije nei. O, sekkani mane gabur oi thebar, sekkani tenga horoj guribar. Somrate porjonto seye omor oi thebar lai. Te seye de joto boiddo age, iyuno tantrik age, iyunor maddhome omor oi thebar seye. Ikkunu sei kalor chorcha ei kaleyo soler. Jara adhunik bigyan somporke hobor obo, Russiar moddhe ukko te mostisko bore, mogochchore 100-200 bojor mane reserve guri ragebar, mori jebar pore jon active thai para. Porobortite siyen jodi transplant guri di pare, ar ekko manje iyot bore di pare, ote jeda obo. Otar memory-un etar moddhe shift obo, bile hobar sar. Ikkunu Buddho dhormor moddhe tumi ambo goba, enanye khubi gobhir porjayar alochona age. Asole sombhob obo na no obo? Sombhob oi pare, osombhob oi pare. De? Te ei somosto bepare alochona gobhir no jem, je hodan hongor heyegan suddho oi na no oi? Heyegan suddho guribar seleyo no oi. Te Buddho sene sob somoy heyeganore gurutto no de, pradhanno no de. Hoide heye age, tara rokka guribar seretta guriba. Kintu karon ki? Hoide ibere vessel hisebe, vessel mane ei heyeganore bhitti guri tumi jen dugottun muktor podot hi guri paro, chesta guri paro para. Hoide mui bana pod degei di parim de, tomattun seretta gora puri. Hoide Buddho se hodan hodo jone je holledi, "Tumhehi kiccaṃ ātappaṃ akkhātaro tathāgatā." Ham tomattun gora poribo, patipanna tomattun o poribo, ajjo margo tomattun ada poribo. Buddho dagi bana pod degei di jebo. De, te ho Buddho more ekka rokka gor, ta nitul gadottun. Ei hodani kintu adorsho Buddho hi awaj oi no pare. Hoide Buddho je pod degei di, de, ami se podtan dhori nei, ajar mon muro tareng pha jore jok, bipode jok, ami senore overcome guri nei, mujungot uje jebong. Te overcome-or sikkagan hi? Ei Ponchosil. Mane puro package-chan Buddho dede, hoide Ponchosil jekke palon guriba, ibe nijor jibonore jikken guri sagine dol guri tulibo, nijor monor dukko kosto sojjo guribar ojom shokti bare dibo, onno hono shoktiye dido noi. Ekka sinde guri se hodan hitte hongor. Je prani hotta jibe no gore, te hi gore biporide? Moitri chorcha gore. Moitri. Prani hotta teg gore, moitri chorcha gore. Moitrir pasapasi te hi gore? Obhoy chorcha gore. Sale ne, iyen bekkun connected word. Ei prottekkan shobdo ekkan ekkan connected. Panatipata veramani, salen prani hottattun biroti, te hi? Abyapajja, obyapat, te onushilon gore, moitri onushilon gore. Pasapasi te hi gore? Obhoy dan chorcha gore. Ikkunu ei tinoan hitte hongor mui ek, mane ukko lokko connected. Obhoyor hoda hotte panch prokar danor hoda hoye Buddho. Shrestho dan, mane dangor dan, mohadanor moddhe pore. Ibe Buddho holledi, hoide danor moddhe, mohadanor moddhe porjay pore de panch prokar dan, ekkan hotte obhoy dan. Obhoy dan. Prani hotta teg guri nei, te sokol pranir proti obhoy der. Oi tor don nei, tui moi de icchus, mui tore noyo marim, noyo pidim, tui hi? Mane security the paribi, nirapotta, nirapode the paribi. Iyen ekkan boro obhoy si. Ei obhoy bo pele siyot gom lagede sik bijede. Ikko toma po saun, toma idu obhoy paidi. tomar meye, hojpana, doye deginei, te siyot asroy paide. Se harone songsarot jodo toma putto obo, onno mok lok ar jiyan gorok girlfriend tok, din sej ole mabo siyon moddhe te hi, oi santibo toge pebo. Karon sibo te nirapod jaiga te. Doge doge nole mokko ladi mari fele di pare, o, redot gumor moddhe suri mari di je pare, oi paper potrika tuli dega jai. Na, iyon ebo tomar hoda hotte noi de. Ek dagi dussil mile agon do. Hoda, hoda de. Te ei hoda nitte hongor, kintu mabo honodin ta pobore sikken gore golat suri no dibo. Doge doge nole gum jade aro hombollo jabe dibo jar pele. Oi jano? Ei je moitrir jaga, hojpanar jaga, ibe obhoyor jaga. Ei jagabot gele chitto santo oi, gom lage, eribar mone no hoi. Sene na ma bap morle sik gore. Karon sibe amar emon ekkan asroy, emon ekkan saba, je sabar tole thele gom lage de. Te tomar posa age jano? Ekka sinde gori so, tumiyo hono na hono jonor posa ela. Sinde gori so nijor ma babar idot tulo. Homba oboyor jaga o. Jai habeyong. Loda pada loi habok, ar era maje habok. Karon amar bek generation hono thagiye noi. Ekkan na ekkan generation amar dukkam guri heye ela. Hoyto tin ser pach puron, puron generation de. Te ikkunu kintu ma bap sob somoi santir jaga. Mui dekkonge emon emon family dega jai, mane hissu nei. Tubo pobo, ma bo huro santi pai. Te ei jinissan amar common sense ami bekkune hobor pei. Iyan otte obhoy. Salen prani hotta bad dinei di te obhoyor chorcha gore. Salen jibe Panchashilor prani hotta sillo palar, te biret dan gore si. Te jibe sunno gorer, te iyo hotto hono manjor bang mari no der. Siyan moddhe te ek prokar bhoy muktir iye der. Oi, tor hono posa no arebo. Bhoy mukto thak. Te jibe bebisari no gorer, tor ma bon moidu nirapod thebo. Tui bhoy mukto thak. Onano hodagan. Tui hono prokar hoda lonele bonchito no obe, probonchito no obe. Mui hojje baje no dim, bejal baje no dim, mui tor name mittha sakki no dim. Tui oboyot thak, no dodej, de. Mod gaja no hem mui, hono prokar harap karonor haron no om, harapor somossar haron no om. Oboyot thak. Salen ei pachchan sil, bana pachchan sil noi, pach prokar dano dan. Ami bana sil hijebe degi di de. Kintu ei pachchan sil amar bekti jinghanit dan hijebe probhabito gore. Ei je Mili Changma mara gelo, te Panchashil paleye? No pale? Paleye te. Ei je tumi hola te bhante daire hub sroddha gotto. Salen te Panchashilo paleye, pach prokar oboyor chorchayo gocche, danor chorchayo gocche. Ekka danor moddhe abar oboy ekko dan, bostu, ei je drobbo samogri dor siyan ekkan dan. Danor moddhe bhag bhag age. Buddho hodani ek gacche guri bujili no oi. Gyani manjor nanan prokar mane hi thai, dristibhongi thai. Obossoi. State point thai, view point thai. Je hon pokke kibabe sebo. Jemon hoide man ohongkar no guri, ibe ekkan hoda. Abar hoide man ohongkar tin prokar. Buddho je man ohongkar ore, ekko dai gore hotte man ohongkar tek gor. Ohongkar no guri, dangor no bolei. Te Buddho hoide arok jonore desona delle di, tin babotte age man ohongkar. Salen parthokko no olo? Parthokko. Hoije no bajebak, ado Buddho ekbar hor man ohongkar tek guribar, abar hoide tin prokar man ohongkar. Te hoide hi tin prokar? Kichu kichu manuj agon, sikkai, dikkai, tenga poije, bidya buddhiye nijore dangor mone goron. Ibe hotte uccho, ohongkaror moddhe uccho dharona. Uccho dharona. Mui tara bekkunottun dangor. Ei sibe ekkan man. Dangor holai dide. Tar pore ditiyo category oloi di, te nijore sinde gore, "Oh, omugo dharona mui ekka tole. Omuge tenga poije bade habore sobore mottun ekkana obore ojolot, kintu mui ekkana tole. Kintu mottun aro hudukkun gorib agon, tega boga agon, mui tarattun ojolot." Te nijore moddom mone gore de, middle mone gore de ai. Mane mui ekkebare hella noi, gorib oi parong, mui je gome hangor, ekdagi agon jikken manuj dan, de. Mui hoito doctorate oi no parong, kintu je mot omugottun mui bej bujong. Moddom levelor ohongkar. Te ohongkar gore. Te arokko gore de, te jat hissu nei. Mane omuge biret thagoye, tare sele mui nei, asettun ote ekka nada, kintu tare sele mui aro bej nada. Te sei hijebe tin bhag gocche de, mane uttom, moddom, odom. Ikkunu ei tino prokaror moddhe hono prokare proshongsito noi Buddho kotrik. Kintu Buddho hoide jibe odobara jibe uttom pholai, bego dangor pholai, sibe ekkana bej manje sibe bej gom no pan. Hoda buccho no bujo? Gaj jekke bej pholon dore, se gaccho lungi pore. Lungi pore. Lungi no pole bhangi jebo. Oi de no? Am gaj, tam gaj jekke bor phol dore, ekke lungi pore side. Mane juni lungi no pore te hi obo? Boyarot bhangi jebo. Tui biddai dangor oyoj, tenga poije dangor oyoj, probab protipottiye dangor oyoj, te hoyto ba tui montri level jeyoj, upodeshta level jeyoj, tui je level lo mila puribo to. Hi level? Ekka lungi pora puribo, binito puribo. Obossoi. He, dage pajarat sa puribo. Obossoi. Nijo jatto puri felele no obo. Obossoi. Mil tha puribo, balance tha puribo. Obossoi. Bharsammo no ole hi pajarat. Henanni ami speed boat loi ejette. Ami tinjon, dijon indi bole, sindi bej bor oi. Tinjon ole amar balance noi, sejjon ole jogajjo oi. Dijon denodi, dijon bangedi. Ekkan udahoron sorup oi. Mane jendi bej obo sendi lungibo. Thik todrup, jekke ekko manuj otirikto gyane, Bej mane het oi jabo goi. Sekkene benga solibo, ujuno solibo, bharsammo arebo. Ok na te montri, ok na te dejor mada, ok na te hoyto ba tole. Se harone Buddho hoyede ohongkarir poton oi. Te poton no obar lai hi gora poribo? Ei Ponchosil dhormote ja poribo. Te mili baji thagode te Ponchosil paleyi. Bhikkhu songhore dana di gocche, tomare sob somoy te ucchomi tuli didu, no? Dan goro, hi lage, no lage, so. Te enanye upasika asole ini ei je pujjo Bonobhanter ekkan ashirbad hom biya, bhikkhu songhor ekkan ashirbad, enanye ekkan poribesh guri di jiye. Te mui ekkan proshno goronge, tumi to pujjo Bonobhantere bohut lagot piyo. Mane mo jonmor agottun, te 82 jehetu hor mo jonmor agottun te lagot piyo. Accha, pujjo Bonobhantere mui lagot piyonge, mui deyonge te bhari gorom. Mane teji. Ek dagi honde orot ole gorom guri hoda hon, ei sei buji no paron. Kintu pujjo Bonobhante ragi noi, teji. Teji judo, ragi judo. Hoda bujjo? Jemon ma bap ottoto posare dak dine hoda hon. Tar mane te tare rag iye gorattone, tejchan degatte jen te dutto no gore. Hoda bhag age to de. Ikkunu pujjo Bonobhante jara jara lagot piyo, mui tara idu ei hodan prai pujor gorong. Tumi hi mone goro? Pujjo Bonobhante jodi teji no odo, ei Bangladeshor moddhe ei bhante lok je sabek bebohar gotton, 82 Ingreji dekkuni onno jagar moddhe sabek bebohar gotte. Mor do mone noi. Ami mo dayokor obosta jonmo, dangor ona, soisob, dahat khatti. He, te se somoyot ba ami jekke proposal oye 2023 salot, sekkeyo prai jagar moddhe sabegor prosolon no elo, ebo nei onek jagat. Mui hono jone sigon guri hoda no hongor de, ekkan comparative ekkan alochona, tulonamulok. Je 2500 bojor agor je purono ridi sudom, Rangamatte Sagala Bangladesh dokken ukke ekkan jagat, jiyon moddhe ijebe mani houkko guri Buddho paladon ho, Changma houkko guri. Siyon moddhe 2500 bojor purono ridi sudom jage tulona, thela hoda noi. Thela hoda noi jire. Te ek dagi eri dette, niyom hanun eri dette. Siyon moddhe te niyom hanun jage tulle de. Dojik pala puribo, niyom pala puribo, binoy pala puribo. Te sob somoy binoy loi compromise no gore. Ami guri di compromise. Mane ami hono mote manilo, sabi ja, bejal oye oye juro guri thak. No gorom nei. Ei je hono jagat hojje soler, bejal soler, maramari, loralori. De, pujjo Bonobhante obinoy dele se sob somoy te protibad gocche. Te juro guri no thai. Kintu bek bhante ado pajo angul ekkoi noi. Ek dagi pujjo Bonobhante dokken bekkune no obak. Te ekku mui hodan hitte hong, mui do pujjo Bonobhantere sange te ama ekkan adorso. Te tumi hare onusoron guriba? Buddho hoide, pujjo Bonobhante amare hoide, Buddhore onusoron guriba, Sariputro Moggollan tarare onusoron guriba. Ei bhikkhu se no theyo, ei desona sunno na no suno? Te ei bhikkhu sebar mana gorasi. Tumi amare sele tomar mon tolot poribo. Uju hoda. Omuk bhante tomuk gorer, somuk bhante gari hiner, tomuk bhante ei mobile hiner, Facebook-ot dega jai do. Te tarare jodi follow goro, Buddho dhormo palebar mone no hobo. Kintu jodi tumi Sariputro Moggolayon, Bonobhante dokken mahapurush follow goro, tumi tarar ideology gan, adorsho gan lode oi. Ki karone Buddho dhormo amare sugor pot degei dibo? Prokrito orthe ki? Karon iyan moddhe oneke bhante obak. 2, 4, 5, 6, 7, 1000, 2000 bhante oyon doi. Bhante ona mane te mahapurush oi no jana. Hodagan bar bar bujo poribo. Sangi habor barar lole te bhante ekebare shuddho oi gelo de ta noi. Iyan amar ekkan porikrom, ami practice guri. Atte atte nola, gade gade hi gola. O, bekkune gan gei janon. Suni no pajje ro obo. Nigile so iyon moddhe git geiso. Ek dagi ro ekkebare jane. Eno pajje obo. O, karon ki? Bekkunor gola dol, ro dol noi. Ek dagi mor hodani dol, kintu gan ga baje dili robo no nigile de. Jam hiye cassette dokken obo. Te ei hodan hitte hongor? Practice make a man perfect. Practice gora poribo. Sibe bhante ok, binoy niti practice gora poribo, dhormo niti practice gora poribo. Ami honodin nijore shotobhag perfect hoi no paribong. Te mui ei hodani hittei, mane, ro dangor gola huline hoi parong. Karon mui honge Buddho dhormor moddhe bana bhante no Buddho dhormo rokka no gotton. Upasok bhikkhu porishod, bhikkhuni porishod, upasok porishod, upasika porishod, seran ser babotte porishod age. De, porishod, bhikkhu songho ekko porishod. Bhikkhu songhore ami mujungot rage nei. Sen moddhettun jodi Sotapatti, Sokidagami, margo phol labi jodi bhikkhu songho nigilon de oi, tarare ami amar hi sommok guru manibonge. Sommok guru mane ki? Jothartho guru. Ikkunu jime prithok jon bhikkhu age, Proggadarshi bhante ekko prithok jon bhikkhu. Te jotokkon Vipassanar hoda hobo, kheyal goccho. De, Vipassana tin theory practice te jodi gore, se niyome jodi hoi de oi, salen thik age mui chorcha gorim. Kintu monot ragiyo, ek hane honodin arek hanore pot dege no pare. Te nije han, te nije pot suk no biye guri more hi pot dege do. Ekkan hoda noi jene. Te salen upasok upasika lok, ei hodan hitte hongor. Bhikkhu sromonor jibonot ami ecche de sangsara batta dukkhato mochonattaya, dukkottun muktir lai, tomare lamba lamba lecture dibar lai noi. Ei hodani abar sposto hoda. Tumi hoiyo hi nei, ami binoyor sohit tomar upokaror lai desonani dibonge. Ini bhante uno desogon niyom. Tui ohongkar guri hoda hoi no paribi. Ekjon Buddho bhikkhuttun diyan niyom mana pore. Attoslaga poropiron guri tui hoda hoi no paribi. Omugore holo para eman loi tulona guri hoda hoi no paribi. Omugore tacchillo guri hoda hoi no paribi. Tore dhormo hoda hobatte diye de, tui oi goro hoda, ada ulul lago hoda, tomuk hoda, MA pass poro hoda, sini hoi paribi casual hoda. Kintu tor prokrito dhormo hoda nudiye ja guri. Responsibility tor, tore to dhormo hoda hobar lai de jiye de. Tui to jibore Americat pada, omugore gom ekkan saguri de, tenga bej bej obo, tar pore bankottun tenga loi building banebe, tomuk banebe, somuk banebe. Ini dhormo hoda noi, lage hoyto ba, uj pare dibar lai lage. Kintu siyan jen dhormo hoda mone no goro para. Siyan hoyto ba alochonai oi pare. Antorikota hojpana, ekkan parasparik sompriti bodh thele ho jai do, omuk dagi balet gotton toma posaga gome lega sigo obossoi hobak. Kintu dhormo hoda hole daitto thaide ei hodani suni tara jen ekkan uj boje. Sangsara batta dugottun mukto obar jen chetona bo jage. Eto sohoj noi. Osto okkon homole mori je thik nei. Sul phagi jar samsi de or tobu onno boje. Jei gei phada phadi homole hamra hamdi dokken guri ro. Te hi age ar jinghanit? Ei ye Mili Changma dagi gelo goi mori. Tar nallo amattun dhora no poribo. Poribo. Ei iyot ukko age tomar nanu obo na hi obo, moji obo. Mojenga obo de. Te buro oi jiye goi. Ikko tara boje sode babona. Indi hangel sulor, dak sulor, ene boi thei no pare. Te jol thakke gada poribo. Ikko boyos age, ikko gora poribo. Hi guriba? Oi hakkon agode je babonar hoda, babona gorlong. 3 minute-ore emon guri goro jen sibe 3 ghontar ham de. Ami na dong sara, 3 minute emon guri guri, motamuti jen, are hiye pelo, bhante dai hor sok hadi age, monan iyot nei. Mon jiye goi doi, ek jarot, hudu gurel loi. Oi na no, oi de no? Mu sele buro buro manuj, bhante unor sengera so. Amaro mon jai oi nanan jagat. Te mui nijore otto onusason gora pore. Hoyto thur, bocchucchi babonar moddhe hakka he mon arai, nagodorot thak, nije jonmo di thak. Ekko nijet gele jen, arokko nijet edi no doi. Abar gotte gotte hakkon jekke monan boje, boji aje tekke, tugut. Ike ke gore de. Te habar jekke chetona eje dur, retto gom jiyot 6-7 ghonta. Ai, ekke babonat bujine, aro jurotte. Ar to dokken hino bijjo hudu age ai. Abar ekke gorom ude de, siyan hole nijore nije. Ini mane hi? Ei hodani Changma hoda hongotte, ini Pali-indi age. Hoide viriyang arabhati chittang pagganhati padahati. Hoide birjo utponno goro, prochesta utponno goro, aroddo birjo utponno goro. No jujjo barbar, bhul obo barbar, ek madit ajar hebe ajar bar, sei madit bor diyo do. Hodan buccho na no buccho? Ei songsar dugottun mukto obar podot barbar ajar hebo. Barbar mon bhangibo. Bhanger do, tomar hoibar mon bhange thik nei si. Ene lagette iye dol dol guri boi ago. Mon sele ana dokken bhangi suri aro hobar joralor. Nolo? Nekkole bejal bajile, posa hoda no sunili. Jibere somajje mone gori somare beror, sibe tomar name onno hoda manjore lagei dili, mon bhangi jai. Abar oi sugi okkoi, abar mili ami. Oi na noi sikken? Salen ei mon bhange, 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 se anabar sengera dega no jai. Be, se anar moddhe nijore sina no jai. Kintu tobuo ami abar baji thebar aboj guri nei, jei abar mili jili thei. Te Buddho hotte se jagat bar bar selekta gora puribo. Te salen ubasok ubasika lok, ei je te gelo, ei punnoun oi je hodan hulung, je heye suddho no obo ai, heye gabur no obo ai, sul hala no obo ai, de suddho odo noi, gabur odo noi, thing thing odo noi, jai jiye jiye goi, je aochchani elo bad do. Ei hodani mui tomare honge noi, mui more hongolle de, mui haronotte. Balokkani aoj thai, oi poi seder beder, no puroi di. Moro balokkani aoj elo, ekkano no oi ai, de. Mui ototo sinde gorong, se ekko bhanter hoda nam no hom, mui jekke nuo nuo somon oyong. U bap re bap, jarot jebar desona dede, ikko goda dej duniya bere bere desona de. De, sekte hoide mui ekkan boyot jebar pore jarot jem sadhona gurim, ikko sadhona, ikke manjo gore gore desona. Te mui tare benge benge muiyo honge, muiyo buro hole, ikko to hojoma, sekke harucche ai, 16-17 bojor. Ai ekkebare jarot jem bhabona guri, ikko se jar hudu hada suri lummi guri. Hada suri bo aong guri de. Te hodani hitte hongor, somon boyose boyose bodoli jai, poristiti prekkapot amare garai. Emon bhabe gara jiye tumi saite no pariba gi. E goro girot sonna. Mone hole saite no paribo, jei so, mone hor ekkana bere ba, mone hoi na no hoi? Hi ma da onde? He? Jogecche ma. Accha, te po sound bad do, bekkun bad do, nijor monor awaj aye na nei? Gabu thakke sagor elo, puron noi dono balokkani. Ei. Boyose boyose responsibility barile bekkani bad, honde. Mor ekko po age tara mor sobon. Tarare balet gora puribo, dangor gora puribo. Mui ekko mar ekko habojot nodot pojjonge. Te hoide ta pobo obar pore, hoide ikkunuttun mui mor jibonor sob sopno mor pobore kendro guri. Otite ja ja elo, lega pora sigana, omuk gorana sagana no oi. Ikkunuttun ja gorim, mor pobor bale dotte gorim. Gurobo sigon. Mane ligi thoye jate. Hitte ligi thoye sinde gollunge, puri no pelai para. Nijor sobonani puri peleleyo, hoj peye manjor lai pale dibatte je sarte, siyan jen te puri no pele para ligi toye de. Sit pojjege mor sen degine de. Ado mo ma babo sitte no obo. Amar harone hodo tek gocchon, hoyto ami hobor no pei. Hoyto ba Jogechor mayo hodo sacrifice gore, Jogech hoyto ba hobor no pai. O? Hobor pan ni? Balokkani thaisi monor moddhe o. Hoyto ba te ekkan kichu hinibar sar. Jogechor mobile laibo. Ami morgan bad de thai. Sikken ghotona ghotte ni? E ghotte bole, ti ghotte gun gore. Salen ei je hodani hitte hongor, balokkani sobon. Iyan ekkan just reference udahoron aide. Enanye ojosro sobon amar bangi jiyegoi. Ekkunu se sobonnani idot tulile no obo. Baddo sobon, kamobhumir sobon thum no oibe de. Ei iccha thum obar noi hor. Monor moddhe onek sobon otripto ragene mora poribo. Onek sobon. Se harone siyunore boro guri no seyo. Iyunore bad dinedi Buddho Dhormo Songho Pujjo Bonobhante dege diye margo podor moddhe thago. Ei Pujjo Bonobhante amare hoyede binoy palo. Binoy pale do. Bhikkhu sromonore hoye, dayok dayikare hoye. Tomar Ponchosil Ponchoniti age, grihi nitimala age, bhikkhu sromonor 227 sil age, binoy niti paline solo. Iyor moddhe guru honna, Buddho guru, bhikkhu songhore honna porichalona goribo, Binoy Pitok, dhormo niyome porichalito obo. Iyor moddhe jodi ke Jogechcho hoide na, mui siyong dongor mo niyome binoy soli peba. Obo ni? Obo na no obo? Upasok lok, tumi siyong dok thigi. Tumi bhantenore angulo madat loile phage phage sale no pariba. De, bejal obo, Sitagor moddhe joto maramari gotton bhante loi. Dayokkune. Bhante, gelle bar video dekkonge, se bhante bo sinong. Ekka dan muk biri, emon gori buk jugicche de. Buk jugicche de, dette dayokkore hobal pure. Facebook-ot age. Ini hitte hongol haronotte, gecche bekkune dekkon. Ikke hodagan je hoi pelang, monot age jehetu, bangi no holeyo, hei jebo. Se bhante bore mui sinong. Tar mane hena no jatte se borgo dayok to bhante bore jotale bajjebar pore. Hojje bajiyon. Nondon Hanot harahari bajiye de dayok loi bhante ye. Te bhante bore jotaloi de ekke bhante un thaikkon de. Te se bhante bo tare buk dibar lai, buk jugicche de, ikke guri buk dette. Video dekkonge, ado omuk bhante na dek, dayok bole ada diba jiyem, gabujje koloi, toma dokken boyos obo de. Ete buk dette, bukko jugicche thik enanye, buk dette ikken guri, mile dokken guri, aja icche de hinoi. Ata 20 bojor dhori bhante guri age, buko dino mane. Ekkan aja icche de ai. Te hoda nitte hongor, bhante, bhanter ham saine jodi buk juguloi di oi, sen moddhe ar balen nei ai. De, ikke sinde goronge, mujugot pole mere ne ja pore, mujugot pocche de. Ostitto biponno oi jiye de. Ikke binoy tinoy ek hidede thone punor gun marinei lammon de. Ha, mane hojadon de hai. Ta ikkunu Buddho niyome pare na no pare? Andolon. No pare. No pare. Ukko Buddho bhikkhu jodi mittu dondo sai hono jonor. Omuke bele sadhinota birodhi. He, ek dagi mittu dondo sijon, ek dagi bhante. Binoy mote pare na no pare? No pare bhante. Mittu dondo se sai jodi se asami bore jodi mittu de di oi, bhante bore hobal bujji. Binoy goto bhabe. Karon bor pap oi jiyegoi. Oi, bhante. Karon te dabi gocche, omuke mittu sai, te sorkar je tare mittu dilo, te aro huji, amar dabi puron oye, salen tor harone te mara jiye. Obossoi. Bhanter sillo loi thana gajra no obo ne. Obossoi. Ikkunu nadong sara amiyo bhante oye ai, binoy hondi hondi hajar hajar hobor no pei. Hobor no pei de iye de. Se harone muo doje beng more, hoi no janile ada, hoi janile hoda. Hoda. Amar obosta otte se harone bari benga, banga pora. Te ei hodani honar ekkan haron otte, ei Bonobhante binoy palegi, binoy paleballe ucchomi tuli di, amare palebode binoye, ikke binoyor gothontantro age. Gothontantro, emon gothontantro, jiyan 2500 bojorot tumi hoyto onno jagat no dego. Ei je tomar adamot, tribal adamottun suru guri Rangamatte, Bangladesh, joto songbidhan age, ukko songothon, desh porichalona je niyom kanun age, sei niyom kanunor moddhe tumi ekkan so, bhikkhu songho tigi agede ei Binoy Pitokor niyom kanunor harone. Jodi Buddho sorasori hotte, "Vinaya sasanassa ayu", binoy tigi thele ei gothontantro jiyan tomare mui banei di jiyong, iyan jodi doge doge pale paro, bhikkhu sunno no obo, dhormo sunno no obo. Tar proman ecche bhikkhu songho dai. 2500 bojor age Buddho jodi binoy pale banei di no jedo, je ki niyome bhikkhu baneba, bhikkhu banade hikken hikken niyom onusoron gora poribo, andacche jare tare bhikkhu banei di no pariba, raj donde dondita asamire bhikkhu banei di no pariba, ta bikolango, leng, adur, honjore bhikkhu banei di no pariba. Ei niyomun jodi no thedo, sodor bodor andacche, ene do hei piye etton, no heye, hei no piye etton, he, sekke leng adur honjono jog didak, obosta harap olo. Ikkunu ei hodani hobar hoda, je haron ami emon ekkan dhormo practice guri, jibe dugottun muktir pot dege der, sorasori direct nirbanor pot dege der. Iyan moddhe gothontantro no thele ei dhormo no tigilun. 2500 bojor dhori tigi age. Ikko proshno ejede, ei gothontantro ragana uchit na onuchit? Elo hinei tigi agi. Ikkunu ei thik todrup ei Buddhor upodeshani jodi ami pale pari, Binoy Pitok tigi thele, Bhikkhu Pitok, Bhikkhu Songho tigi thebo. Tigi thebo. Te ei tigi thai para, ei awajchan amar tomar bekkunor hok, amar ei se hai. Amaro prarthona. Tomaro prarthona, jen ei songho tigi thok. Ikkunu songho kintu Japanot o tigi age, Hong Kongot o tigi age, Chenot o tigi age. Te mor bekti jibonor moddhe, mane kichu soubhaggo hom nahi, ene obhiggota hom. Chinor moddhe Chinese dayok loi mor porichoy age, Hangoron di, samneo gojjon, oi tara bidarson onushilon gotton. Heh, bidarson. Ta tarar moddhe hoyekkan nikay age, ekkan olode Chingthu. Chingthu mane Pure Land Buddhism practice goron. Tara mone goron de oi Pure Land-or moddhe Amitabh Buddho age, tara siyot jebar lai san, Bodhisottabad practice goron. Chinese-or ekkan mane nikay age di ai. Ta tara nijere bhikkhu dabi goron. Amar dristite mane noi di ai, binoy mote noi di ai. Accha, jai hok, sen tara bektigoto bepar. Ei somporkito hoda gan hitte hongor. Japanor moddhe agede Shingon Buddhism. Shingon Buddhism age, tara to tantrik Buddho dhormo. Tarar ekkan sector agede abar Tibbotor moddhe, tara to Bojrojan Buddho dhormo. Ta tarar moddhe abar Kalochokrojan, Sohojjan, bibhinno rokom sector bhag oye. Ebong ek ekko sector bhag obar pisone bibhinno rokom addainne pondit elo. Mane tara nijera nijor dristibhongi bore dede. Buddhor ure matobor elak do, ekdom Buddhottun bej dangor oi jiyon doi. Nijosso hodani bore don de. Ta sekken gurinei tara bibhinno rokom jini obuddho chit, Buddho jini mana gojje, sini duge do. Jemon Buddhore mane ei, hi hobo, murti puja gora dojjon. Heh, jiyen Buddho dhormor moddhe murti puja nei, ekdom nei. Ta salen ami Buddho hitte ragei, ma babar sobi ragei, edo dokken guri, ami siyon moddhe kritoggota pujo guribar lai, meditation guribar lai, ami Buddhor ekkan choitto hisebe ragei di. Te debota hisebe ami no puji. Te ekka Buddho mujungot siyong hitte di, tara to ami danor chorcha guritti. De, ei somosto sikkaun tara lube felon. Te jai hok, ei hodani honar ekkan haron otte, jodi binoy thai di oi, Buddho dhormo tigi thebo. Emon emon lagot piyong, e bade danga dayok, nijere bhikkhu dabi gotton. Sul tul bola, Japanottun ecchonde de, Koreattun ecchonde tara. Te ekkuno hodan hotte, ei Buddho Tripitokor moddhe tara hoda ullekh gocche. Mane bobissote emon ekkan somoy ebo, binoy no manibo, dhormo no manibo. Dayogo dokken guri berebo serebo, ukko habor golar moddhe, ba angulor moddhe, ukko habor sinno ragebo de. De, te tarayo nijere bhikkhu hole ba. Ikke sange Buddhor sei Anguttara Nikayot hoye hodani, de, onagoto bhoy sutro hodani already soler. Ikkunu aro ama bhikkhu songho jen ontoto se podot no jan para, de, amiyo ekkana se bor prarthona Buddho Bonobhantettun tobona guribong. Te tomaro bekkuno suk ok, bale dok, mongol ok, bhante agon, tara dhormo desona dibakki. Te e 10 hoda balokkani hoda holung, iyottun sar hodan toge loba, hakkonne mani e jinghani, rup rong boyos bekkani jebogoi, heyegan tho, monanor jotno lo. Heyeganor ekkere jotno no lobade noi, haje jotno lo poribo, mane uddigno no ona. Jemon ekdagi sul pagile monot hosto panji. Tumi piyoni jekke nuo nuo sul pakke tomar. Ekka mon huli hona. Jekke mane buro pagot porelloi. Hokko dup sul dekku anar moddhe. Ekka monan ekkana sigon noi ni? Oi na noi? Oi desi? Te ama upasok sul jekke paga dojji, mone mone ole ekka hosto lage do. Muode bangi hono jai di ai. Poribortonan holle holle mande hosto oi di. De? Jekke aha, buro oi jangor loi. Accha, jai hok, sindi no se nai. Te ei jagan ta doge te solok, jotton guriba, monanore ami jen ei ponchoniti palon guri, dhyan sadhona onushilon guri, dhire dhire jen sotapatti sokridagami margo podot unnito oi pari, manob jibon sarthok guri pari, ebong echere punyo lab, ja hiju punyo orjon oye, Mili Changmar paralokik sodgoti kamonai, sini bhikkhu songho torobottun, ebong tomaro bekkuno torobottun, ami moitri chitte dan gurir, ei punyo pine pete sugi odok, sugi odok, sugoti sodgoti lab gottok, ei punyo hodan hone hoi, mo hodan iyot thum guri dilung.